Mamy oto taki piękny budynek, mamy oto taką piękną elewację, która została zaprojektowana w taki, a nie inny sposób. Mamy styl, mamy minimalizm i mamy nowoczesność. I teraz generalnie co my z tym będziemy robić? Teraz sobie zerkniemy, jak wygląda do tego dokumentacja. Pierwsza sprawa, którą sobie zobaczymy, to sobie zobaczymy jest tytuł, spis treści, rysunki kolorowe, elewacja frontowa. No, i wygląda to mniej więcej w ten sposób, że za każdym razem i w każdej dokumentacji mamy rysunki, które są kolorowe i mamy rysunki, które są czarno-białe. Nie wszyscy mają kolorową drukarkę, nie wszyscy wykonawcy lubią kolorowe rysunki, więc mamy i jedną i drugą wersję. Ważne jest to, że na każdej wersji mamy zestawienie lamp. Mamy ich numer, mamy ich ilość. Teraz jeżeli my sobie tutaj zobaczymy, no to mamy na przykład lampę, jest oznaczenie L2. Mamy lampę, oznaczenie L2 i tak dalej, więc tutaj możemy sobie prześledzić wszystkie lampy. Mamy pokazane materiały, jeżeli przejdziemy sobie na elewację frontową kolorową, w tym momencie mamy wszystko pięknie, ładnie wyrysowane, boniowanie, pozorne, linia dolna balkonu, więc w tym momencie tak naprawdę wykonawca wie, w którym miejscu ma się dołączyć, wie, w którym miejscu ten element będzie się zaczynał, w którym miejscu będzie się kończył. Mamy rynny, mamy dachówki, mamy wszystkie elementy łącznie z opisaniem, w którym miejscu mamy na przykład LEDy, prawda? Dalej mamy zestawienie na balustrady, czyli wysokość panele i tak dalej. Teraz mamy zestawienie powierzchni i wszystkich materiałów, które są użyte w projekcie. Idziemy na następną elewację, to jest dokładnie tak samo, prawda? Czyli wszystkie materiały. Oczywiście jest to rysunek, który ma swoją tabelkę. Mamy wszystkie elementy pouzupełniane, żeby nie było tutaj zasłoniętego inwestora, bo niekoniecznie trzeba pokazywać co i jak. Mamy listy startowe, więc z jednej strony mamy długość po stronie zewnętrznej, czyli tutaj po obrysie, a z drugiej strony mamy je podzielone na sztuki. Zakładając, że każda z nich ma 2 metry, prawda? Więc w tym momencie możemy sobie je bardzo fajnie połączyć. Teraz, co mamy? Mamy materiał ociepleniowy, czyli mamy styropian. Tutaj znowu wszystkie opisy, wszystkie wymiary, które są potrzebne. Taki X sprawia, że widzimy, że to jest na środku geometrycznym. Idziemy sobie na elewację prawą. Dokładnie to samo, czyli wszystkie elementy popisywane, wszystkie ładnie pokazane. Tutaj mamy listwy dylatacyjne, czyli to są nic innego jak te listwy, które się pojawiają w tym miejscu, prawda? Ich wartość to jest 2 razy wysokość plus szerokość. To się pięknie, ładnie zlicza na naszej tabelce. Tutaj mamy to wszystko w centymetrach. Pamiętajmy, to są centymetry. Teraz jeżeli my sumujemy sobie wszystkie takie okna, to mamy tutaj, to są 4 metry, 44 metry, 144 metry. Mało, dużo. Jeżeli pójdziemy sobie na przykład, tutaj mamy w tym momencie 2, tu jest chyba 2,30, ale mamy 2, 4, mamy 5 metrów. No to w tym momencie jedno okno, a zauważcie ile tych okien tutaj jest. Mamy wszystko wyrysowane pięknie, ładnie. Do tego zestawienie długości listew. Te listwy też są tutaj wszystkie pooznaczone, która jaka. Idziemy dalej, mamy piętro, jest to dokładnie to samo, prawda? Mamy obrys dachu, to sobie nawet troszkę przesuniemy. I jak mamy obrys dachu, mamy pokazane, w którym miejscu są nasze listwy LEDowe, więc bez najmniejszego problemu możemy sobie je zobaczyć. I to jest tak naprawdę podstawowa dokumentacja. Niektóre dokumentacje zawierają jeszcze tutaj detale, niektóre zawierają szczegóły, wszystko w zależności od tak naprawdę od tego, jaki był pakiet, czyli na jakim pakiecie pracujemy, na jakich materiałach, jak bardzo zaawansowany jest projekt. Czasami niektóre projekty nie wymagają tego, żeby to wszystko było zrobione, ale zauważcie jedną taką drobną rzecz, prawda? Mamy w tym momencie tutaj obróbki i ta obróbka to jest nic innego jak obróbka, która jest wykonywana za pomocą właśnie już typowego materiału od producenta. Prawda? Także to nie jest tak, że zostało to jakkolwiek sobie narysowane, jakkolwiek wrzucone. Mamy w tym momencie lampę, ta lampa też w tym momencie jest w odpowiedni sposób wrzucona. Jeżeli my tutaj sobie patrzymy, no to w tym momencie po odjęciu mamy wszystkie materiały
czy jeżeli my sobie zobaczymy w tym momencie, o, ścianę, no to mamy wszystkie te ściany z odjęciem materiałów, ale teraz bajer polega na tym, że jeżeli ja sobie to włączę, to tutaj też mam dokładnie ten sam styropian, prawda? Więc one się bardzo fajnie sumują. Jeżeli ja bym w tym momencie na przykład wywalił sobie to, załóżmy to w tym momencie mam pełną ścianę, która się tutaj pojawia. Jeżeli się cofnę, mam dalej pełny element. Więc generalnie rzecz biorąc, model jest bardzo mocno parametryczny, jest bardzo dużo danych, bardzo dużo informacji, a może być ich więcej. Wszystko jest kwestią tego, co tak naprawdę danemu klientowi, danemu inwestorowi w danym projekcie jest potrzebne. Trochę uproszczony model, uproszczony widok tak naprawdę. A to jeszcze troszkę bardziej biało, tak sketchupowo trochę. Więc kwestia tego, co my potrzebujemy, jak potrzebujemy, ile tego potrzebujemy i z tego projektu można czytać tak naprawdę wszystkie możliwe dane. Dzięki, pozdrawiam serdecznie.